Mba'éichapa tapeg̃uahẽ porãite opaichagua ogapy oĩva ñane retãme. Kóva ningo peteĩ jasy ojegueromandu'áva hína tapicha rekoeta ñane retãmegua. Jajapóta peteĩ tembiasami. 2003-pe ningo oñepyrũkuri ojejapo LGTBI-gua jehechaukapy ojegueromandu'ávo hína Orgullo Día rehegua. Ojejapo upérõ guare primera marcha ko'ã ko grupo rehegua. Heta mba'épe ojeguata tenonde gotyo oĩ ojevýva ha mba'érepa el 30 de septiembre. Kóva ko atýpe g̃uarã ningo péva ha'e peteĩ ára ojegueromandu'ahápe derecho orekóva kóva ko aty LGTBI. Mba'érepa upéva pe árape? 1959 ningo ojejapókuri ojekuaauka peteĩ kuatiañe'ẽ umi tapicha ojepersegui'akue ivaieterei hag̃uáicha tapicha homosexual ñane retãme. Ojukahaguére supuestamente peteĩ tapicha karai Aranda. Upéva ningo oje'eva'ekue ha'ehague peteĩ crimen pasional. Upéva ningo ko ára peve ojepuru gueteri hína. Jepevéramo upéva ha'eva'ekue peteĩ persecución ãichagua tapichápe. Ha upéva rehe oñembotýkuri 308 tapicha homosexual. Ha upéva kuri oñembyaty upérõ guare ha upéva rehe ojepytákuri oje'e 108 umía umi tapichápe oĩhaguére 108 presa, ha upéva ojepuru ikatu hag̃uáicha oñemboyke ha oñembohory hag̃ua ãichagua tapicha rehe. Upévare ko árape ñañomongetáta hína tapicha omba'apóva upéva pe aty LGTBI tapicha derecho orekóva rehe. Ko'ág̃a upévare ñañomongetáta Erwin ndive, Erwin Sokol ndive. Mba'éichapa Erwin, mba'éichapa reime, mba'éichapa Meichi, avy'aiterei aime rehe ko'ápe. Ñañemongeta mboyve amombe'úta peẽme Erwin ha'eha abogado, activista de derechos humanos, ha'e omoñepyrũ'akue pe Mansión 108, ha'e oĩ avei pe Red contra toda forma de discriminación ha avei omojuajúva hína pe red, omyakãva hína pe red. Que todavía tengamos que luchar por la no discriminación y que no tengamos una ley. Ajépa tuicha mba'e pe reñorãirõ ko'ã derecho rehe ha ndajarekóiha peteĩ léi ohapejokóva hína pe ñemboyke. Upeichaite. Ñande ñañe'ẽramo hína comunidad LGTBI rehe ja'eva'erã ñane retãme ndaiporiha peteĩ léi oñangarekóva péva pe derecho ikatu hag̃uáicha ja'e ñande jajojaha opaichagua tapichakuéra ñane retãme. Upévape nog̃uahẽi la democracia. 1992-pe ñande léi guasu ipyahu'akue ha upépe pe artículo 46 ne'ĩra ko'ag̃aite peve oñerreglamenta. Péicharamo hapykue ko'ãichagua derecho ñane retãme. Carlos Filizola ningo omog̃uahẽ'akue péva pe proyecto de ley Parlamento-pe ikatu hag̃uáicha jahecha ndajarekóipa péva pe léi ha jahechava'erã sectores conservadores mba'éichapa otaky ha okaguai heta upéva pe léi rã rehe. Ñande ñanemandu'ava'erã peteĩ léi ningo ipyrenda hína ñande jepokuaápe ha ñandéngo jaju ñaĩna kuri upérõ guare 35 años de dictadura rire ñamoĩ upéva ha upéva ningo oike ñane pytu'úme ha omboheko ñande reko ajépa omopyrenda pe ñande reko. Ha kóva ko comunidad roimeha ore ningo roimeva'ekue péva pe dictadura aja tekojopýpe ha rojekuaauka katuete. Ha mba'éichapa jajapo upéva? Ha péva política pública rupive ikatuva'erã jajapo. Tekotevẽ upévape jaike. Upéicha ningo ikatu jareko peteĩ política pública ikatu hag̃uáicha ojejesareko ha ojehechakuaa ko'ã derecho ñagueromandu'áva ñaĩna. Ko'ág̃a comunidad indígena-gua ndaipóri representación política-pe ha péichante avei ñañe'ẽva'erã ko'ã mba'ére jaikuaa ñane retãme oñemboykeha. Upévare piko nde abogado. Ñepyrũrãkuri upevarã ha upe rire katu ha'e ndaha'éi katuete upéva. Che heta jey añepyrũ akaguai umi leikuéra rehe ha amba'apo tekombo'e rehe. Ha amo hu'ãitepegua tembiapo ningo pe relitiga judicialmente, ndoikói pype umi ambue tembiapo ajépa política pública ome'ẽva'erãkuri. Ajépa upéicha. Ko'ág̃a jareko hína peteĩ Plan Nacional de la Niñez ha jahecha mba'éichapa upéva rehe oĩ ohapejokoséva. Pe ñe'ẽ diversidad rehe ñañe'ẽramo umi sector conservador-kuéra ombotapykueséma upéva, omboykeséma voi. Ha ereháicha nde ñaime hína pe jardín de infante-pe ramo hína, kinder-pe ja'éva hína, ajépa ikatu hag̃uáicha ja'e ñane retãme noñemboykeiha, ajépa. Upéicha añetehápe heta mba'e ningo oĩ oikéva ko ñemboyképe. Peteĩva ha'e moõpa nde reikuaa ko'ã mba'e derecho rehegua, tekombo'e jajagarra escuela-pe, mbo'ehaópe. Ha upépe ñande ñañepyrũ ajépa. Ha katu heta ko'ã mba'e voi ñande derechokuéra oñemboyke upépe voi ja'e chupe ñande reko resãi rehegua, moõpa ñande ñañomongeta ha mba'e upépe voi ajépa noñemoañetéi heta derecho. Ko'ág̃a rupi oñeñe'ẽ ja'e chupe familia umi mba'e rehe ha umíva ningo heta jey ha'ete ku inandíva noñemoingéi upépe pe heta hendáicha ñaimeha. Umi marandu omog̃uahẽ oñemog̃uahẽva hína mitãme, mitãite guive ikatu ajépa oñamindu'u añe ambue. Pe primera movilización ojejapo va'ekue públicamente como colectivo ningo chemandu'a. Mba'éicha kuri, emombe'umi ñandéve. Upéva rojapo va'ekue pyhare ha che upérõ guare che mitã, 22 áño reko kuri, ha rosẽ pyharekue rokyhyje ha rosẽ ro'e hag̃ua ore derechoha. Heta jey ro'e ndaorefamiliaiha ikatu hag̃uáicha oñangareko rehe. Ko áñope rosẽta hína 28 áño pukukue ajépa roguerosapuka hag̃ua ore derechoha. Ko'ág̃a ro'e ore karia'ymaha, ore kuñataĩmaha, jarekomaha hína pe edad javota hag̃ua ha ndaha'éi upéva pe árapente rosẽva ore ajépa septiembre-pe rosẽ avei junio-pe ha ko'ág̃a rupi ore ro'e jarekómaha jahávo como colectivo rorekómaha ajépa peteĩ identidad ha ore roiméva voínte hína kóva ko ñane retã ryepýpe roku'e roku'e ha roñemomýi derecho oñepyrũramo roguerosapukái hag̃ua ha chemandu'a caso El Chano ha heta ambue kásope roiméva voínte. Chemandu'a hína ojapo va'ekue peteĩ resumen kóva ko marandu ko'ã mba'e rehegua, ko'ã lucha rehegua ajépa. Ñane retãme mbyky ajépa ambue hendápe siglo-ma ipuku ajépa. 1969-pe osẽ akue peteĩ kuatiañe'ẽ público ikatu hag̃uáicha ojeguerosapukái oñemboty hague, ajépa injusticia oñembotývo tapicha kóa ko comunidad-gua ojejukárõ guare karai Aranda, ajépa upeichaite. Ha'ete ku ore noreñeñandúiva Paraguáipe, paraguayo ramo jepe. Ha ore roguerosapukái ko'ág̃a mba'éichapa upéva pe árape, umi ami árape dictadura apytépe mba'éichapa ojapo hikuái peteĩ kuatiañe'ẽ irrevolucionarioitereíva ha ro'e ore upéva ore inspira va'ekue ikatu hag̃uáicha plena democracia-pe rosẽ ha roguerosapukái mba'éichapa ore ore derecho avei opaichagua derecho yvyporaháicha jarekóva roreko avei ore ajepa. Mba'éichapa upéva pe plena dictadura-pe osẽ hikuái upéva ko árape ore roguerosapukái gueteri. Ajépa upérõ guare oñeñe'ẽ de derecho 59 añetehápe ajépa. Amo 50 rupi oñeñe'ẽma umíva rehe ko'ág̃a katu ja'eva'erã ko'ýte ajépa. Upéva pe épokapema oñeñe'ẽ ko'ã mba'e rehe ha upéva pe kárta ningo ndajaikuaái mávapa ohai, upéicharamo jepe tuichaiterei mba'épe he'íva ipype. En plena época dictadura oñeñe'ẽ derecho rehe. Ustedes pensaron que se podía acceder a, digamos, al cumplimiento de los derechos Pe dictadura ho'a guive, peẽ piko pepensa ikatúne hag̃ua pe democracia oguata pyahúvape y oñemoañete hag̃ua derecho kóva ko comunidad-guápe ipya'evétaha, mba'éichapa peẽ pepensa? Ha'ete ku Buenos Aires umi rupi ipya'eveha ha nde piko rerovia ñane retãme ikatútaha avei upéicha ha ndaupeichaiha? Añetehápe ko'ápe ho'árõ guare pe dictadura oñepyrũ guare la democracia ha'ete ku opa mba'e voi ikatutaha rejapo. Ha'ete ku avave nde'ikuaáiva ndéve mba'eve ha upérõ guare oñepyrũkuri grupo artística oĩ gente omba'apóva arte-pe ikatu hag̃uáicha oñepytyvõ umi tapicha oguerekóva VIH ha upéi upérõ guare ro'e ore ñande ko'ág̃a ñande libre-ma ha upe rire mbeguekatúpe rojehechakuaa ndaupéichai ha upéi rojapo organización con personería jurídica osẽ heta aty ajépa Gal L ha upéi Aireana ha rojapo marcha heta hetave ojeku'e oñemomýi la lucha heta hetave ha rosẽ Paraguaýpe ha upéi ñane retã ryepy gotyo avei opa henda rupi oĩ lucha. Añetehápe Paraguaýpe, Itapúape, Amambáipe, Amambáipe tercera marcha ma ajépa. Umi tapicha piko osẽ ijehegui, oheka mba'éichapa ojehepyme'ẽta, mba'éicha piko ñane retã ryepy otokahára oñeme'ẽ umi ami movilización. Añetehápe oje'émi'arã umi okaraguápe tou Paraguaýpe. Ha upéi ojereko ñepytyvõ jepe amnistía-gui ha coalición ha ambue hendápe avei oñepytyvõ ha oje'e mba'ére piko ndaikatúi okaháre jajapo. Ha upéicha oñepyrũ va'ekue oñepyrũ ojeku'e avei ñane retã ryepy gotyo. Ymavéngo reku'e hag̃ua rehekombo'e hag̃ua reho va'erã Paraguaýpe, reju va'erã Paraguaýpe. Ha mitãkuña umícha kóva ko colectivo pegua oúmante va'erã Paraguaýpe. Ha ko'ág̃a rupi ikatúma opyta hekohápe oñemoarandu ha upéicharamo ko'ág̃a ja'e la lucha ha'e derecho rehe, derecho a la diversidad opa henda rupi ha roime opaichagua atýpe, roime movimiento campesino-pe, movimiento de mujeres-pe ha la idea ha'e anivéma rokañy. Nde piko rehecha ogapýpe piko hasy oiko hag̃ua upéva pe jehechakuaa térã oñemosẽ la héntepe? Oĩ gueteri upéva pe jejopy ogapýpe oñemosẽ hogapýgui, oñemosẽ imba'apohágui, oñemosẽ oñehekombo'ehágui. Péro heta mba'e oñembo'e hína juventud guive sy ha tuakuérape. Che aju peteĩ familia ha'e va'ekue liberal ha che amombe'úrõ guare che sýpe ha'e avei hasẽ. Jepevéramo che arovia ha'e iñapytu'ũ jeravémaha aipytyvõ chupe ikatu hag̃uáicha ha'e oasepta che decisión. Heta jey oiko rirémante nde ikatu reñamindu'u mba'éichapa reñepytyvõta ha reñepytyvõkáta. Heta jey organización mante ikatu nepytyvõ ikatu hag̃uáicha rehecha mba'éichapa resẽta péva pe apañuãigui. La organización nepytyvõ upévape ha remba'apo káso por káso. Ko'ág̃a rupi iñapytu'ũ jeravéma ñande rogapykuéra. Oĩ piko mba'e jaguerovy'akuaáva? Heta mba'e hasýva ojehu. Jepevéramo ko'ág̃a rupi ja'éma ñande rogapy rupi ikatúma ja'e oĩ py'aguapyvépema lo mitã. Ko'ág̃a tapicha he'ikuaáma akyhyjékuri ha katu che sy, che ru, che rogapýpe oaceptáma hikuái che condición ha hete ku péa omoñandu porãve tapichakuérape. Tapicha omombe'u ko'ág̃a che aime porãma ha upéva pe movimiento LGTBI oipytyvõ upevarã ha péva ha'e pe familia pyahu ogapy pyahu oñangarekóva. Péichante avei ja'eva'erã ko'ág̃a rupi heta mba'e iñambue ohóvo. Natekotevẽi osẽ hogapýgui, ajépa oñeidentifica rehe LGTBI ramo. Totalmente, y no solamente eso, si hablamos en comparación a los otros países de la región, dice, ah, bueno, Argentina tiene Mba'éichapa ikatu ñembohovakéramo ambue tetãre. Ja'e tapicha he'i okompara Argentina umi área upépe oĩ matrimonio, ko'ápe ñande ñane retãme heta mba'e oĩ, heta tembiapo oikóma ñane retãme, ja'eva'erã oĩha cambio. 18 años de marcha ha sy túva ohóma okomparti mitã pyahukuéra ndive ha upéva peteĩ mba'e iporãva ja'eva'erã ohupytýva kóva ko movimiento ha upéva pe ñesẽ ningo oipytyvõ ikatu hag̃uáicha reconciencia ñande jerereguárepe. Oĩ ajépa pe cambio cultural ha avei legislativo, ajépa péva ningo ojukupyty ha oñomoirũ ha oñomojukupyty ikatu hag̃uáicha oipytyvõ ko'ãichagua tapichápe. Nde piko ere tekotevẽha ojereko mante peteĩ espacio de poder ikatu hag̃uáicha ko'ã mba'ére oñemba'apo porãve térã mba'e. Añetehápe ningo ambohovái va'erã ndéve heta hendáguio. Kóva ko ñemboyke ningo hakã heta jepa ha opa hendáguio mante rembohovái va'erã. Che ndaha'éi katuete amba'aposéva pe política partidaria-pe, ha katu oĩ tekombo'e, oĩ medios de comunicación ha umía umi sector guive ojoajuva'erã ikatu hag̃uáicha ñakambia jahávo. Ikatu añetehápe jajapo política pública, Ministerio de Defensa Pública oreko peteĩ protocolo mba'éichapa oñeñangarekova'erã tapicha LGTBI rehe, mba'éichapa salud-pe avei oĩ tapicha trans oipuruva'erã pe héra ha'e oiporavóva. Ha umíva paso mimi ñame'ẽva'erã ajépa ndaha'éi tuichaiterei mba'éva ha katu jahechaukava'erã. Che apytáta pe movimiento social ryepýpe amba'apóvo tekombo'e rehe oĩ ambue hendápe omba'aposéva. Chéverõ g̃uarã pe ñaimeha guive ñamba'apokuaa. Ore ro'e ko'ág̃a ñamarikonizava'erã péa pe espacio ñaimehápe. Mamo aimehápe, mamo ñaimehápe, ajépa jajapova'erã upéva pe tembiapo ikatu hag̃uáicha avavépe oñemboyke. La alternativa es poder generar comunidad, generar movimiento y Mba'épa ore rohupytyse ajépa ogenerase comunidad ha péa pe comunidad-pe avavépe noñemboykéi. Ore ro'e noroiméi la poder-pe ha katu ore ñe'ẽ imbarete ha oñehenduva'erã. Mba'éiko oĩ ko 30 de septiembre-rã? Añetehápe, kóa ko marcha ndaha'éi peteĩ organización mba'éva, ha'e peteĩ acto ciudadano, 18 áma, opa hendágui ojejúta, heta mba'e oikóta pype ha ojejapóta mandu'a ha ojejapóta pe escalinata-pe upéa peteĩ espacio de memoria ajépa Plaza Uruguaya-pe avei ajépa upépe ningo tapicha omba'apóva trans omba'apóva ajépa heta jey o upépe ave ajépa ojereko asy chupekuéra ha avei ojapo va'ekue pe desfile 108 ikatu hag̃uáicha oñembohory hese ha umi umi mba'e rogueruse mandu'ápe. Mba'épa nde eréta mburuvichakuérape orrekonose hag̃ua kóva ko diversidad? Che ha'e ke tapicha noñandúiva hete tee rupi, ho'o tee rupi, heta jey ndoikuaái mba'épa hese ñemboyke. Ore ro'e, por ejemplo, movimiento campesino-pe mba'érepa ñañe'ẽva'erã LGTBI rehe. Ore rohecha jepa opa hendápe oĩha tapicha ojeguereko asýva. Por ejemplo, oĩ peteĩ kuña indígena trans ha oikóva soja mbytépe, ajépa. Ha péva pe realidad kuápe ha'e oñemoañeteva'erã opaichagua iderécho. Chéverõ g̃uarã política pública rupive ikatúne jahapo'o ñemboyke vai oĩva ñane retãme. En este programa especial por el 30 de septiembre tengo el gran Kóva ko programa especial-pe jajapóva ñaĩna 30 de septiembre rehegua, Iren Rotela-pe jareko ñanendive, ha'e peteĩ persona trans, heta persecución, heta violencia ma ohasa, violencia ikatúva oamenasa hekove ha upeichavéramo jepe ha'e ndohói tapyguy. Mba'éichapa Iren? Mba'éichapa aime porãiterei, avy'aiterei ikatu haguére aime penendive. Avy'aiterei ikatu haguére reime ko'ápe orendive ñañomongeta hag̃ua heta mba'e ijetu'úva rehasa ha upéicharamo jepe rejepytaso mbarete. Mba'éichapa nde reñeñandu? Aime porã, firme. Are guivéma ningo kóva ko colectivo trans oñe'ẽ, omba'apo, oku'e iderécho rehe. Ndépa ikatúne emombe'u mba'e etápepa oĩ hína ko derécho jekuaaukávo, pe derécho jehechakuaávo? Chéverõ g̃uarã pe avance ikatuva'erã amombe'u ore norokirirĩvéima. Heta jey ningo pe kirirĩháme, koty ñembotypýpe, esquinami rupi, heta jey trabajo sexual-pe mante ropyta, ajépa. Ko'ág̃a rupi péva roime opa henda rupi, roime noticia-pe, heta mba'e ofalta añetehápe ha upéva rehe ore ro'e ndoropytavéima kirirĩháme ha péva chéverõ g̃uarã pe tuichave mba'e oikóva. Ko'ág̃a tekotevẽ rombojoaju comunidad-háicha, ikatu hag̃uáicha pe política pública oiko ha oiko chugui léi. Chéverõ g̃uarã romopu'ã ore ñe'ẽ ryapu. Araka'e guive, araka'e guive pemopu'ã pene ñe'ẽ, peguerosapukái, araka'e guive peñemovilisa ndapeimevéi peneaño. Chéverõ g̃uarã ñañe'ẽva'erã amo dictadura tiempo guive. Persona trans osẽ okápe, calle-pe, oguerosapukái ha osẽ ikatu hag̃uáicha omba'apo oikove hag̃ua ha ko'ág̃a ñaime ajépa en lucha roñemojoaju ajépa roñeorganiza roime opa hendápe arte-pe ko'ág̃a rupi ikatúma ja'e ikatu roho ajépa peteĩ espacio-pe rojapo teatro ha romombe'u ore historia ajépa. Che amombe'use ajépa nde ha'eha hína representante de Casa Diversa, nde remoheñói ajépa Casa Diversa. Emombe'umína ñandéve mba'épa, mba'éichapa oñegueroguata upéva. Casa Diversa ningo peteĩ centro comunitario, peteĩ óga ajépa. Casa oikohápe trens ha upépe ore rojoidentifica ajépa como diversidad LGTB. Upépe avei oĩ kuimba'e gay, kuña lesbiana, heta umi umi tapicha oiko asy ndojehechakuaáigui chupekuéra no ndaikatúigui añetehápe ha'e iñidentidápe ojekuaauka ha upévape ógape opaichagua og̃uahẽ ajépa umi kuña trans ndahogapýiva, kuña trans mitãkuñáva hogapýpe ndojuhúiva ajépa mba'éichapa oñemoirũ ha ikatu hag̃uáicha umíva oreko peteĩ techo, peteĩ ogapy oñeñangarekohápe hese ajépa pe óga che ndarekói akue, pe óga heta kuña trans ndorekói akue osẽ akue calle-pe protección'ỹre, ñeñangareko'ỹre, estado ndogarantizáiva iderecho nde reime ajépa 14 años pe esquina-pe ha péva ningo peteĩ abuso, péva peteĩ violencia, péicha ojehechakuaava'erã ha upéva renonderã, upéva rohenonde'ávo romoheñói Casa Diversa. Ojapo 5 años rupi, mboy tapicha ohasa upe rupi. Oiméne ohasa 100 mitãpyahu rupi ajépa, ndaha'éi mitãpyahu memete ajépa, oĩ avei opaichagua tapicha ijaveguáva ha ityarõvéva ha mba'e. Nde remombe'u'akue upépe og̃uahẽha tapicha orekuaa'ỹva. Upe peve oñemboyke ajépa. Añetehápe pe mitãkuña trans ojapóvo hína pe iñidentidad heta jey pe hogapýgui oñemosẽ ha upéi katu tekombo'égui. Ha heta jey ore noromohu'ãi ajépa colegio térã escuela ajépa ha ojehapejokógui orehegui. Nde re, nde nde historia jepa, mba'éicha kuri? Añetehápe chéve g̃uarã ijetu'uetereíkuri. Che sy ha che ru ojei ojuehegui ajépa ha upéva omarka che rekove ajépa, trece años che arekórõ guare. Ha upe guive che aiméma calle-pe, che ajerrevela, che sy ha che ru oiméne ha'ekuéra nachekomprendéi ha upéicha rupi che asẽ calle-pe ha upépe asobrevivi. Catorce año guive añehekombo'e'ỹ rehe, aheja la colegio, escuela-pe avei ajépa nachekomprendéi, chemosẽ, che mbo'eharakuéra voi ajépa, entonces che asẽ, asẽ calle-pe. Ajépa tuicha mba'e pe educación sexual ikatu hag̃uáicha oñekomprende mba'éichapa ñande rekoeta ñande sexualidad rehe ñañe'ẽramo. Ajépa pe yvypóra ningo heko heta ajépa. Ajépa tuichaite mba'e pe mitã okakuaáva hína pe tekojoavy tuichaitereíva ñane renda ha ndéve upévape otokáva ne mitãkuñáme ajépa rekakuaa ajépa heta mba'e ijetu'úva nde rekovépe ha nde rejapóva ko'ág̃a mba'éichapa oipytyvõ ko'ãichagua tapichápe diversidad oĩva ajépa ikatu hag̃uáicha oguereko peteĩ ogapy isegurohápe. Ha péva ningo pe heta jey oje'éva hína identidad ideología de género. Ha péva ningo ndaupéicha ajépa. Añetehápe ningo la jahechakuaáva oĩha violencia de género. Chéve avave noporandúi la che identidad, mbo'eharakuéra noporandúi ndéve mba'éichapa nde reñeñandu ha upévare heta jey ojeheja la escuela. Bullying ojejapo ãichagua tapicha rehe. ha upéva oiko violencia jepa ãichagua tapicha rehe. Che heta jey ahasa jepa ha heta ko'ág̃a mitãpyahu ohasa jepa. Ha'ete ku mitãkuña trans ohekojopy ha ovusa hese oimo'ãgui ogustágui chupe. Ndaupéicha ajépa, ndaikatúingo ndegustávo upéva pe edad-pe, la ndeviola ajépa, ndaupéichai. Y añetehápe ijetu'ueterei ñane sociedad-pe okomprende hag̃ua la identidad ha'eha peteĩ mba'e ndaha'éi ótro hendapegua, péva ñande rehegua voínte yvyporaháicha jarekóva. Añetehápe heta mba'e ofalta gueteri ñandéve. Moõiko ñaime ñaína ko'ág̃a? Chéve g̃uarã peteĩ 20 por ciento sociedad civil ári ho'áva jepa. Tapicha rohasava'ekue ha romba'apóva upéva rehe. Chéverõ g̃uarã sociedad ofalta la icompromiso ha Estado heta jepa hembiaporã. Péva ndaha'éi ndaha'éi peteĩ atypegua rembiapo añónte jepa. Che heta jey ha'éva jepa. Heta jey ohasa jepa áutope tapicha áutope hogapy rehe ajépa mitãkuña, sy, túva umía ha oñembohory mitãkuña oĩva verédape hína mitãkuña trans rehe. Upévare tekotevẽ ñamba'apo, jaku'e, jalucha derecho humano kóva ko colectivo orekóva rehe. Heta jey che cheaño, añeñandu cheaño. Ha katu upéi ahecha che ndaupeichaiha jepa, ahecha kóva ko sector ipoder ipokatuha. Ha oĩ tapicha ipokatu añetéva oipotáva cheaño ha añeñandu cheaño. Ha katu upéi apilla ndaupeichaiha. Che atypegua oñanduka chéve nacheañoiha. Ndaupéichaikuri 20 áño amo gotyo jepa. 20 áño amo ñande rapykuéngo ojejuka peichagua tapichápe. Oime rire che ajejuka ndojehechakuaáiramo'ã. Ko'ág̃a upéva ndohasái, ndohasareíri ajépa. Péva tekotevẽ jahechakuaa, jahecha. Natekotevẽvéima upéva ohasa jepa, natekotevẽi upéva ohasa. Che ha'e hi'ãva'erã ndohasái, ha katu che ha'e ikatuha chejuka hikuái. Che ha'e, che aporandu ndéve, nde piko rerovia upe peve og̃uahẽtaha pe intolerancia? Che ha'e ikatuha. Añetehápe nda'areguasúi ojuka hikuái Láripe, ha añetehápe oiko gueteri. Opaichagua tapicha omba'apóva en la defensa yvypóra derecho rehe oñeexpone. Heta jey kállepe ikatu chenupã, chegolpea hikuái, jepevéramo ndachejukái. Heta jey che asẽ ndaikuaái ajevýtapa. Péva ningo pe realidad. Upéicha jepevéramo nde rehupyty heta mba'e ne mba'erã, redesidi ha rejoaju ha regueroguata gueteri ajépa heta tapicha derécho rehe avei. Péva pe ogapy ikatuhápe oñeñangareko ha oñeñañua ajépa tapicha ãichaguápe ha ikatúkuri nde repytáma ajépa ha katu nde redesidi ha reguata ne irũnguéra ndive. Mba'ére upéva? Chéve g̃uarã ndaikatúi che añemboykévo añemohesakũvonte pe oikóvare renondépe. Che ha'e la Paraguáipe la tapichakuéra ningo ñande rapichakuéra ningo isolidario, upéicha avei icruel. Heta jey oñe'ẽva Ñandejára rérape ha katu ojapónte avei imba'e vaíva. Ndéko creyente, che ajerovia. Nde reho peteĩ tupaópe upépe reñandu avei oñemboykeha? Che ahámi arã Caacupépe ha homilía ahendúkuri peteĩ jey ha che ofendete vera ha upe guive ndahavéi. Ko'ág̃a che apyta ógape, che sy omano'akue ko áñope chembo'e añembo'e hag̃ua ha antende ha akomprende ajépa che che espiritualida aikuaa Ñandejára chemoirũha ajerovia voi hese. Avave ndoipe'amo'ãi che, che jeroviapy upévagui. Che arrespeta oĩ haguéicha religiosidad ha religioso-kuérape oĩve ápe. Nde piko rerovia Irem, ñane retãme okambiaha hína pe ñemboyke vai oĩva ñane retãme? Chéverõ g̃uarã upéicha. Juventud oĩ orovia ambuéva, ohecha ambueve hendáicha okambiáva ohóvo. Ha arovia avei okambiataha amo gotyove heta mba'e. Oĩha mitã pyahu ipyahuvakuéra oñeha'ãva oñemañete iderécho. Upéicharamo, ñamohu'ãmbotávo hína ñane ñomongeta, mba'e nde eréta mburuvichakuérape, ñane retã oisãmbyhývape ko'ã mba'e ñañe'ẽva rehe? Chéverõ g̃uarã, ndaikuaái ko árapepa ko'ã mburuvichakuéra jarekóva ko'ág̃apa. Chéverõ g̃uarã apokóramo ikorasõ rehe, ndaroviái ha'ekuéra okambiáne hag̃ua. Ha katu chéverõ g̃uarã oĩ peteĩ generación ipyahúva oikotevẽva ohupyty pe derecho ko'ã mba'e rehegua ha tekotevẽ ookupa umi espacio. Ha oikotevẽ ontende mba'épa pe oikóva ha chéverõ g̃uarã upevarã oñekotevẽ tekombo'e, educación ikatu hag̃uáicha okambia heta mba'e ñane retãme. Nde rehecháramo hína ko'ág̃a umi nde renduvakuérape, mba'épa eréta chupekuéra? Chéverõ g̃uarã ha'eva'erã chupekuéra, nañanetiémpo ningo jajo'odia hag̃ua, ñande tiémpo jareko jajoayhu hag̃uánte. Aguyje Irem. Néi ipahaitépe ñane konvidáda ko ne apyka nde derécho apykarundýpe, jareko Rosa Poza-pe, ha'e ningo paraguaya española ha'e tekombo'ekuaahára, pedagoga ja'ekuaára, ha'e feminista, péichante avei ha'e defensora de los derechos humanos, ha'e fundadora ha activista de Aireana, ha'éva peteĩ grupo por los derechos de las lesbianas, ha'e lesbiana. Raka'e reg̃uahẽ Paraguáipe? 27 año ag̃uahẽ hague. 25 áñoma aime hague ko'ápe. Chéngo che paraguayave ndehegui ha'e peteĩ mitãkuña 23 áño orekóvagui. Ahasákuri peteĩ examen de paraguayidad ikatu hag̃uáicha areko pe che nacionalidad. Amombe'úta upe rire peẽme. Ko'ápe avota, areko che pasaporte paraguaya, che paraguayama. Jepevéramo che ñe'ẽ ryapu ajépa omombe'u moõguápa che. Péva ningo nde rekove pukukue rerekóta ajépa. Ha chéverõ g̃uarã iporã pe nde ndejehegui reiporavo paraguayaha cheha. Añetehápe, oĩrõ guare Poder Judicial-pe che káso ningo he'i chéve hikuái, Mba'erã aiko? Ha che aikosénte paraguaya ramo. Paraguayasénte che. Mba'éichapa 1997-pe señora lesbiana reg̃uahẽrõ guare? Mba'éichapa situación Paraguáipe? Añetehápe ndaha'éi señora, ndaha'éi respetable, ha katu lesbiana si. Ha'eva'erã ajépa iñambue ag̃uahẽrõ guare. 97-pe oñepyrũramo ajépa pe organización hérava Chopa, ha'ete ku hyepytuve omba'apóva, primera organización 99-pe oñepyrũ dos años og̃uahẽ rire che, ha oñepyrũ oñeamindu'uve ajépa más políticamente. Che ndajúi ajépa del activismo España-pe ha'éma va'ekue ajépa lesbiana ha aike akue che aty gay ndive ha upéi ambue kuñataĩkuéra ndive romoinge la L, LGTBI ikatu hag̃uáicha ikatu hag̃uáicha roactiva ko'ápente che aactiva. Ha che amoñe'ẽ aína kuri hína pe kóva ko marcha rembiasa ha ahecha 2003-pe la primera marcha. Ahecha oĩha peteĩ antecedente. Mba'épa péva? 1998-pe, 10 de diciembre derecho humano ára. Upérõ guare Cubas Grau o ñande ñane retã mburuvicha. La movilización ojapo de la Catedral Plaza guive hasta la Plaza de los Desaparecidos. Upérõ guare oĩ peteĩ organización héra Lazo con identidad trans, travestis, ajépa. Ndaikuaái mba'eichaitépa ha'ekuéra he'i jehe katu oñemonde transvesti ramo ha oho ajépa ibandera paraguasúva. Llena, llena de oviedistas, bueno, porque estaban en ese momento en el poder, ¿verdad? Y entonces, Upe plaza-re rohasa jave hína henyhẽte la oviedista-kuéra, porque upéva pe periodo jepa. Ahasa upe rupi ha'ete ku akyhyjenungáva. Jepevéramo upéicha ndoikói mba'eve ha katu akyhyje ha'ete ku hasýva reguata hag̃ua. Péro guare oĩkuri Lucero péva pe atypegua ha'e oraháva jepa pe informe omombe'úva hína mba'éichapa oĩ pe aty derecho ha peteĩ cartel he'íva orengo humana ndaha'éi extraterrestre he'íva ha chéverõ g̃uarã upéva ndaha'éiva peteĩ marcha LGTB Día de los Derechos Humanos-pe upérõ guare por primera vez ojehechauka ajépa péva pe identidad. Mba'e áñopa onase Aireana? Nde remoñepyrũ 1993-pe. 2003. Upérõ guare ore roñombyaty ha ro'e romba'apose upe guive la ore derecho 2003-pe. Mba'éicha oñepyrũ ajépa? Mba'éichapa peẽ pedecidi oñepyrũ hag̃ua máva mávapa la omyeña ñepyrũ va'ekue ikatu hag̃uáicha oiko upéva pe aty? Mba'épa avei ohapejoko upéva térã mba'épa peẽ peñandu peñombyatývo ajépa? Néi. Upérõ guare ore roimékuri peteĩ aty hérava gay lésbico. Upérõ guare múndope oñeñomongeta hína en contra del machismo, múndo tuichakue jave. Upérõ guare ko'ág̃a ha motove avei ospea permanentemente. Ha'ete ku opaite tetãme oikóvape aty mixto ajépa, gay ha lésbico ha oñepyrũ ajépa ojei ojuehegui ikatu hag̃uáicha pe ipokatu peteĩteĩva oreko ajépa. Reime ñepyrũrã oñondive. Ha ha'ete ku pe gay iñimportanteve ha la lesbiana katu secundario, ajépa. Ha upéva ndaha'éi ojukupytýva orerehe. Ha upévare roñepyrũ upéicharamo roñembosako'i ore atyháicha. Opa hendápe upéva jahecha jepa partido-pe, movimiento-pe, pe kuimba'e reko ha teko imbaretevéva. Oje'e avei orerehe rodividiha la movimiento, péro upéi ohasa jepa upéva. Upépe ore orepokatu guive, rojekuaa porã guive kuñaháicha, Upéi rojoaju jeýma hendivekuéra ha rojoaju avei este trans ndive ha upéva chéve g̃uarã pe iporãva romohenda romopyrenda raẽ ore pokatu, ore poder ha upéi rojoaju. Ha péva pe articulación-pe orembareteve. Upéicha, articulación ningo pe ome'ẽva pe mbarete. Upéva la ore ro'éva. Rejoaju, péro ndaha'éi nemokañy va'erã nopyrũi va'erã avave nde ári. Nde atyháicha rereko ajépa nde derecho particular, ne interés particular. Ha ndaha'éi pe reime va'erã ambuéva rembe'y rehe, huguái rehe reñesãingo. Ha upéva pe oiko va'ekue. Upévare ko'ág̃a oĩ peteĩ coalición oñepyrũ va'ekue. Una coalición que nació muchos años antes, ¿verdad? Y por eso hay una marcha en el 30, por eso nos ponemos de acuerdo en muchas cosas. Akói jaikuaa opaichagua atýpe oĩ ñokarãi'i, jopyty'ỹ ha upéva nde'iséi oñemboja'oha. Chéverõ g̃uarã ndaikatúi ja'évo jedividiha, ja'eva'erã oñembohetaveha, heta aty oĩ. Peteĩteĩ omba'apo pe ipokaturã rehe, omombe'u pe hembiasa upe guive oĩha guive. Chéverõ g̃uarã oñemultiplika, ndaha'éi ojedividíva. Añetehápe ojehekáva pe oñemomba'e diversidad oĩva ha taimbarete upéva. Ha iporã chéverõ g̃uarã ani oñeñe'ẽ división rehe, multiplicación rehe uvei. Ha peteĩteĩ oguereko pe heko tee ajépa ha katu oñondivekuéra ojereko peteĩ objetivo común. Ha péva ningo ojehu opa henda rupi, ajépa Rosa. Ko'ág̃a peve ha'ete ku ñañomboja'o ha ha'ete ku ndajahechakuaáiva mba'éichapa ikatúne ñanembareteve ñande rekoetápe. Upeichaite. Mba'éicha nde rehecha oavansaha la lesbiandad Paraguáipe, ku nde ereháicha ha'e che ñambohovakévo hína ambue tetãme, ndajahamo'ãi amo Europa gotyo, España gotyo, ko'ápe ñande retã jere rehe mba'éicha nde rehecha. Chéve g̃uarã pe lesbiandad ningo jajehechakuaávo ha'éma peteĩ logro importante. Japuka mba'e, anítei ñambyasypa rei ha oikóva. No sé si decir atrasada, porque atrasada parece que todo tiene que ser lineal, pero un poco difícil con el reconocimiento de los derechos Chéve g̃uarã ñane retãme ñande jaha tapykuépe ambue tetã kupe rehe ajépa rapykuéri imagina ajépa ojehechakuaávo derecho jarekóva ha aty lesbiana, gay ha trans ajépa. Ndaha'éi ajépa katuete ñaimeséva hína ambue tapicha aty renondépe, indígena, campesina, discapacitados, chéve g̃uarã ndaha'éi upéicha, sino ojehechakuaava'erã opavavéva. Upéicha tekotevẽ ajépa jahechakuaava'erã ñaimeha opa henda rupi ajépa, okaháre, ciudadháre. Política pública ningo opensava'erã tuichaháicha pe diversidad ñaimeha. Ambue mba'e avei pe organización jahechava'erã. Chéve g̃uarã la sociedad civil iñambue ymaguarégui ko'ág̃a. Yma nderéi akue, néi, che lesbiana, nahániri, yma nde reñamindu'uhetava'erã kyhyjepópe ereva'erã mávapa nde kañyhápete remombe'u remombe'ukuaáramo. Chemandu'a che Costa Rica-pe, 2001-pe aha akue amombe'u hag̃ua aréma hína upéva. Pero bueno, hace mucho, de 20 años, 20 20 años rekorũguare. Bueno, 20 años, 20 años. Entonces, me acuerdo que dije, yo soy Che de ha'ese ha'eha aty gay lésbico-gua ha omaña maite che rehe ajépa kirirĩhapete he'i che avei, che avei, che avei, péro kyhyjepópe ajépa cien tapicháre rovake Ko'ág̃a aty feministaha rupi nde eréramo che gay, lesbiana, bisexual, ha'ete ku ndaha'evéima mba'eguasuetereíva ajépa, ndojehechavéima mba'e pyahúramo. Ko'ág̃a natekotevẽi rejapo esfuerzo ajépa, erekuaáma. Ndaha'evéima peteĩ mba'e netraumáva rehegua. Erwin ndive roñomongeta añete upéva rehe. Mba'épa la okambia va'ekue? Ha ko'ág̃a ha'e he'i, Aporandu chupe ajépa, ko'ág̃a piko kañahápe jey reiko va'erã térã katu resẽ hag̃ua ajépa hasy gueteripa? Nemboyképa? Che aporandu avei ndéve. Añetehápe hasy gueteri. Ndaha'éi gueteri pe isencillopáva jepa, jepevéramo isencillovéma, oĩ gueteri ajépa ñemboyke ogapýpe tapicha oinupãva ifamiliape upeichaguápe, mitãkuña lesbiana-pe, orahaka oñekonvertívo, oinupã, omboty. Oĩ avei oinupãkáva heta mba'e ñambyasýva, ijetu'úva, icruelva oikóva gueteri hína. Oiko joja jepa ko'ã mba'e. Ikatúma ere ha oĩ gueteri ojejokóva jepa. Ha heta mba'e oĩ oikóva ndajaikuaáiva ni nañaimo'ãva. Ore roreko peteĩ línea gratuita hérava Rohendu. Mba'épa ijapo upépe? Ha upépe ore rohendu ajépa tapicha ndaha'éi lesbiana-nte, avei LGTBI oimeraẽva, oiméramo ohasa asy, ojejopy, oñepyrũ iderécho rehe, ore rohendu chupe ikatu hag̃uáicha roipytyvõ. Pe pandemia aja, pe violencia umía oñemombaretevékuri oñembotývo pe cuarentena causa, ojehekojopyve kuñáme, juventud-pe, ajépa, ha'ete ku heta hetave oiko'akue, ajépa. Ndaikatúi pype oñesẽ ha pe ñemboty ha'ete ku ipohyivéva'ekue. Kuimba'ekuérape oñemosẽ, kuñanguérape katu oñemboty. Oiko ko'ẽ ko'ẽ rehe. Heta mba'e ikatu nemondýi ajépa, terapia de conversión, nemoinge convento religioso-pe ha mba'e. Justamente upéva aporandúta ndéve, mba'éichapa religión-kuéra ohecha ko'ã mba'e oikóva? Osegi ajépa ohekojopy tapichakuérape, ndohechái deréchoramo, ohecha upéva ojetorturaha. Añetehápe sectores religiosos, ndaha'éi la espiritualidad de la gente, ajépa ndaha'éi pe jeroviapy orekóva tapichakuéra, sino pe tupao mburuvichakuéra ojustifika ajépa Ñandejára rérape heta mba'e ojapóva hikuái, mba'e vai ojapóva tapichakuéra rehe. No te preocupes, es normal. Yo el otro día me traté de tomar un vaso de agua y me olvidé que tenía el visor puesto, así que te imaginas el resultado. Por suerte no era vino. Entonces, ¿qué estaba diciendo? No, lo de las religiones. Oĩ tapicha religioso otorturáva añetehápe Ñandejára rérape. Umíva niko terror, ajépa, omanipula tapichakuérape, omba'apo pe iñapytu'ũre, ajépa. Peteĩ mba'e ningo pe nde rejerovia, ha ambue mba'e ningo pe nde reroviapy oipuru ikatu hag̃uáicha ndepuru políticamente, económicamente, térã katu nde rekojopy hag̃ua. Oipe'a nde derecho peteĩ modelo de sociedad añetehápe noĩriva, ajépa. Ha'ete ku pe sociedad-pe peteĩ hendaichaite ojejeroviáva, peteĩ hendaichaite hekóva, opaichaite nahániri. Upéva oje'e pe higienización, ajépa, omopotĩ ha omopeteĩ, omopotĩ ha omopeteĩ gua'u. Péa pe jeroviapy ñande rekoetápe ndaupéichai, ajépa. Higienización ningo nemopotĩ será piko jare upéicharamo, ajépa. No. Sí, eso es tremendo. Así, así es. Y creo que eso tenemos que ser Añetehápe ja'eva'erã héra tee rupi, péva ningo tortura. Péva ningo ñenupã. Péva peteĩ jehekojopy tapicha rehe oikóva. Ndaikatúi jajustifikávo. Ndaja'eiva'erã péva ningo pe ogapy, sy, túva ikatu odesidi tapichakuérare, añetehápe nahániri. Péva katuete jaguerúva jepiche jepa. Péva ojoaju hína pe tekombo'e educación sexual integral ja'éva rehe, ajépa. De este tipo de cosas, ¿verdad? Porque lamentablemente un Mitã pyahu oñesometéva ifamilia rupive, ajépa, terapia, terapia-pe ajépa peteĩ mba'e ojetorturáva, ajépa. La tortura ningo avavépe nokambiái ha ajépa upéva katu omboingo asy upéva pe tapichápe. Mba'éichapa péva pe tapichápe amo hu'ãme oha'arõva ningo pe vy'apavẽ ajépa oiko porã ajépa. Upéicharamo nde mba'e erekuaa ñane retãguápe, cámarape. Ñane retãgua enterovetévape. Chéverõ g̃uarã Paraguái sociedad ningo idiverso, opa hendápe oikoháicha jepa. Ndaikatúi ja'évo peteĩchapaiteha tapichakuéra, deréchope peteĩcha. Ndaikatúi ja'évo ñane retãme ndaiporiha gay, ndaiporiha lesbiana, enteroveteaha heterosexual, nahániri, ndaupéicha, ndaikatúi péicha ñapensávo. Ñapensava'erã ñane retãygua idiversoha, hekoetaha ajépa. Oĩ grupo antiderecha mba'éichapa umi ami grupo ojustifikase violencia ore kóntrape he'ívo peteĩ amenazaha. Ndaupéicha, ore ndaha'éi amenaza avavépe g̃uarã. Ndaikatúi la violencia ojejustifikávo avave kóntrape. Tekotevẽ amaña cámara, ajépa, ajépa. Celebremos la diversidad. El 30 de septiembre. Por supuesto, el 30 de septiembre, día Peteĩ mba'e marandu neporãva. Por favor, por favor. 16 de septiembre añetehápe. 16 de septiembre, ¿le digo a la cámara o te lo digo a vos? Díselo a mí o a la cámara como quieras. El 16 de septiembre es el 16 de septiembre, el Día Nacional Paraguáipe ojehechakuaa hag̃ua Paraguáipe oĩha tapicha lesbianava. El 16 de septiembre de 1983-pe, Chana ha ambue tapichakuéra oñemovilizava'ekue Buen Pastor-pe ikatu hag̃uáicha ipareja lesbiana oike hendapekuéra. Upérõ guare osẽva'ekue peteĩ foto he'íva lesbiana en pie de guerra. Chana ha ambue iñirũme pie de foto-pe upéva he'i ajépa. Ha upévare upéva pe árape ojegueromandu'a. La visibilidad de las lesbianas. Celebramos y conmemoramos las que lucharon antes que nosotras. No había organizaciones en ese momento y eran justamente las lesbianas que Upérõ estaban en la guare cárcel y que no oĩ akue tenían nada que lesbiana perder oĩva ni que cárcel-pe jugar, ndorekóiva que mba'evete porque vera tenemos el operde derecho a hag̃ua la ha resistencia encima que todavía ojekuaauka no ha'ekuéra. está reconocido. Ha'ekuéra Existe el itéramo. reglamento, pero no lo quieren implementar por estas cosas de la vida de no reconocer los derechos de la gente que suele pasar en el poder. Javy'aite ñañomongetávo nendive, aguyjevete ndéve ikatu haguére ñañomongeta. Gracias por esta visita. Gracias, gracias. Hi'ãva'erã chéve pevy'a che avy'a haguéicha avei kóva ko ñomongeta kyre'ỹ ñañomongeta haguépe diversidad sexual ha derecho humano rehe. Kóva ko apykarundy. derecho rehegua.